To ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, pare mo revini. To ti krwar mo'nn kile. Pourtan, kan bann vie dimoun al dan lopital, ena bann medikaman ki zot pa gagne dan lopital e zot bizin debours zot kas al aste sa bann medikaman la dan farmasi. Zordi, Lalians Nasional, nou pe pran langazman pou ranbours bann dimoun sa kas ki zot pe depanse la lor medikaman ki zot pe aste dan farmasi. Mintnan, pou bann zenn, pou zot, zot kone, kan mwa, Maï, Adrien, pe al partou dan Curepipe, Midlands, partou dan la sirkonskripsion 17, bann zenes pe apros nou, bann zenes pe dir nou, pena okenn fasilite pou zot, pou zot. Zot kone zordi, zot lokalite, dan Curepipe, bann Kirpipien inn vinn orfelin. Zot kone ki fer? Depi, mo pa pou dir depi le 5 dernie zane, me depi plizier zane, pa ena okenn devlopman dan Curepipe. Eski zot dakor avek mwa? Zot bazar, zot bazar bizin refer. Lotel de vil bizin refer. Ena enn problem drin. Zot kone, gouvernman sortan an 2014 ti dir zot pou gagn delo 24/7. Zordi ena lakaz dan Curepipe ki pe dir mwa, madam, nou pe gagn delo nek 3 zer tan par zour. Zot kone, antan ki enn mer de fami, nou bizin vey zanfan gramatin pou avoy lekol, nou bizin prepar manze, bizin fer tou zafer lakaz pou noumem nou sorti, nou al travay. Ou kone problem delo kouma enn problem grav sa. An 2019, pou zot pa kapav aksepte ki enn gouvernman donn zot delo nek 3 zer tan par zour. Ena enn mari problem antie atraver Moris, swa robine a sek, swa kan ena tro lapli, delo deborde, delo pa al prop dan zot lakaz. E ena boukou bann petit e mwayenn antrepriz, bann ti komersan, kouma lapli tonbe, tou zot marsandiz gate, pa kapav aksepte sa pou zot. Nou, nou pou vini ek bann proze sosial. Nou pou vini pou ki zot tou benefisie. Nou pou vini o nivo de Lalians Nasional avek boukou zafer pou rann zot kontan. Enn mezir for, enn mezir priyoriter pou nou bann zenes, pou zot. Lalians Nasional, Parti Travayis, PMSD, pe pran langazman zordi pou tou bann zenn de Lil Moris, bann zenn dan la sirkonskripsion 17, gagn enn travay. Nou pe pran langazman pou met tou nou bann zenn dan enn konpagni prive e plizier konpagni, e nou pou pey zot enn sibvansion ziska 15 000 roupi par mwa pandan enn peryod de 18 mwa. E sa pou ed zot integre lemond di travay. Zot kone enn zenn, kan li fini lekol, si li pena travay, li santi li, koumadir, li pena valer dan sosiete. Kifer? Parski li pa pe kontribie o bidze familial. Me nou, nou pa les nou bann zenn al dan move sime. Nou bizin fer maximum pou integre zot dan lemond di travay. Zot dakor avek mwa? Enn lot zafer ki nou pe fer pou bann zenn, nou pou ed zot, nou pou akonpagn zot atraver bann Youth Grant Scheme pou ki zot kapav fer enn start-up, pou ki zot kapav ouver enn ti biznes pou zot mem, si zot anvi. Nou pe donn boukou fasilite bann zenn, parski lazenes se lavenir de sa pei la, se lavenir de Lil Moris, se lavenir de nou sirkonskripsion. Enn lot zafer ki nou pe fer pou bann zenn ankor, Lalians Nasional inn fini pran langazman pou kree enn konplex sportif atraver lil. Savedir dan sakenn de 20 sirkonskripsion pou ena enn konplex sportif pou ki nou bann zenn kapav al destres zot apre travay, apre lekol. Mintnan, san oubliye bann madam, se vre ki mo osi bann madam, toultan mo panse ki kapav fer pou bann madam. Kan nou, nou ti o gouvernman avan 2014, ti ena boukou sant de formasion, boukou sant de training, nou ti pe ed bann madam start enn biznes, fer kiksoz lakaz pou ki zot kapav kontribie o devlopman, pou ki zot kapav kontribie o bidze familial. Donk, nou pe revinn avek tou sa bann mezir la pou ed bann madam ouver zot biznes. Enn lot gro problem konsernan madam dan Moris pou zot, nou pa kapav aksepte zordi ki dan enn semenn ena senk madam ki perdi lavi. Donk, Lalians Nasional pe met boukou bann mezir, boukou bann nouvo lalwa pou protez sa bann madam la. Mintnan, an zeneral, ena de kado ki mo pou donn zot. Elektrisite pe bese par 25 poursan. Mintnan, o nivo, wi, ena kat konze ki pe vinn konze piblik opsionel. Bakrid, Ganga Snan, Varisha Porapu ek Lindi Pak. Kat konze piblik opsionel. Zis pou montre zot, zis pou montre zot nou commitment. Kifer mwa, mo kamarad Adrien, mo kamarad Michael, nou la, se pa pou ranpli nou pos, se pa pou fer kas. Kifer mo dir zot sa, le de lider, le Dokter Navin Ramgoolam e Xavier Duval, dayer zot fini met dan nou proze elektoral ki pe bes lapey bann minis e depite par 20 poursan. E sa mezir la, li pou aplike pou tou le 60 depite ki pou siez dan parlman. Pa pou ena gaspiyaz de fon piblik, pa pou ena bann zafer ki lontan bann depite, minis ti abitie fer. Nou dakor pou sakrifie 20 poursan nou lapey pou zot, pou ki nou remet nou kas dan lasosiete, pou kree enn sosiete meyer. Ena boukou, boukou de mezir. Apepre, li fer apepre 60 paz. Bon, si mo al dan tou detay la, ziska demin osi pa pe fini. Enn lot zafer, tax minisipal pe aboli. Bann ti planter pe gagn ziska 2500 roupi par tonn de kann. Ok, deza gaz, bann madam pou kontan, le pri de gaz menaze pe bese, pe vinn 150 roupi. Mintnan pou zot, o nivo de Lalians Nasional, nou ena boukou, boukou de mezir. Se enn program sok ki nou vini. Nou program o nivo de Lalians Nasional, se le meyer program si zot konpar avek tou lezot parti politik. Dayer, zot kone, dan le gran parti politik, mwa, mo lasel dam ki pe poz kandida dan lasirkonskripsion 17. Donk, mo swete ki zot tou donn nou tou enn bon koudme. Me enn zafer ki nou tou bizin rapel nou zot, se ki si nou pa dan gouvernman, nou pa pou kapav lager pou zot drwa. Si mwa, Michael e Adrien pa dan gouvernman, nou pa pou kapav fer gran soz pou lavil de Curepipe. Se poukwa mo demann zot zordi, fer nou konfians, donn nou zot lakrwa le 7 novam, pou ki nou, nou kapav al lager pou zot drwa, pou ki nou kapav amelior lavil de Curepipe, Midlands, Dubreuil, 16e Mil, Wooton, tout le lokalite de la sirkonskripsion nimero 17. Fer nou konfians, adopte nou, pou ki nou kapav travay pou zot. Donk, bon, rezwenn mwa avek mo de kamarad Michael e Adrien pou dir zot, ansam avek nou de lider, le Dokter Navin Ramgoolam e Xavier Duval, anou liber nou pei, fer nou konfians, fer nou konfians, met nou dan parlman pou ki le 8 novam, nou tou kapav selebre ansam. Mersi boukou. Avan mo termine, mo ti pou dir zot, le 7, kan zot pe al vote, premie lakrwa ki zot bizin mete, se kot mo kamarad Adrien Duval, nimero 8. Deziem lakrwa, kot momem, nimero 33, Priya Soubara. Trwaziem lakrwa, kot mo kamarad Michael Sitoine, nimero 34. E mo donn nou lagaranti ki le 8 novam, 3-0 dan 17, nou pou selebre ansam. Bravo, kamarad Priya. Nou dir li bon kouraz, res de trwa zour. Tap enn gran lame pou li. Mersi, bann kamarad. Priya inn dir, arete get lakwizinn Michela, get ou lakwizinn, ki gaz pe vinn 150 roupi. Eski nimero 17 lamem? Ankor enn fwa, eski nimero 17 lamem? Bann kamarad, Speaker, dan enn fason exanpler, o pwin ki misie Moustas, Paul Bérenger, linn dir li, li mari bon. Enn zenn ki'nn fer bann manm gouvernman trouv zekler par so bann kestion, par so bann intervansion, enn zenn ki ena enn gran, gran, gran lavenir devan li. Tou dimoun dibout aplodi Adrien Duval. Bann kamarad, bien vit, bien vit, bien, bien vit, bien. Bonswar. Zafer bon, zafer pa bon. Nou pe gagne, nou pa pe gagne? 3-0, pa 3-0? Sa ki li, nou oblize gagne. Nou oblize gagne, parski sinon, pei dan dife. Nou oblize gagne, parski sinon, nimero 17 dan dife. Nou oblize gagne, parski apar Priya, Michael e momem, napena personn isi ki pe poz kandida ki pou kapav vremem pran sa Curepipe la, sa Midlands la, e avoy li devan, dan devlopman, dan progre. Seki zot merite, se zis nou tousel ki kapav fer zot gagn sa. Nou oblize gagne, parski sinon, kamarad, sa pei la pou fini net. Nou oblize gagne, parski sinon, mari dife, nou pou dan dife dan prosin sink bann ane. Nou oblize gagne, parski lot kote, ena enn bann voler, enn bann diktater, enn bann trianger, enn bann dimoun ki kontan zot mem e zot fami, plis ki zot kontan zot pei e lavenir sa pei la. Alor ki isi, nou ena enn bann patriot ki ave dibout devan zot. Enn bann patriot ki pare pou pran responsabilite ki zot bizin pran pou fer sa pei la redrese e sov sa zenes la, sa dimoun ki travay la e sa pansioner la dan enn kosmar ki li ape viv avek misie Pravind Jugnauth. Si bann kamarad deryer pe fer tapaz ar tanbour, nou kapav zot aret enn kout 2 minit, pa pou kapav koze sinon. Nou kone lagam la bon, nou kone kongre la bon, me koze la inportan. Bann kamarad, avek tou leserye, nou bizin realize ki zordi, nou ena enn mari eleksion ki devan nou. Nou bizin realize ki zordi, se pa enn eleksion kouma tou eleksion. Nou bizin realize ki zordi, nou pei, li bizin nou. E li bizin ki kan nou al vote, nou vot kouma bann patriot e nou pa vot kouma bann dimoun ki mazinn zis noumem, ki mazinn zis nou ti fami, me ki mazinn nou pei e sirtou nou zanfan, nou bann tizanfan. Nou bizin realize ki ena boukou problem dan sa pei la. Depi so zenes ki pa pe travay, depi so zenes ki al etidie, ki al depans boukou lamone, e ki kan sort lor marse travay, pe bizin al lav lasiet ar gran gran diplom. Nou bizin mazine ki kalite tou sekter nou lekonomi dan dife. kot ti promet 100 000 job, zordi zis dan lizinn inn perdi 7000. Lalis la, li long. Lalis la, li mari long. Bann kamarad ki pe tap tanbour deryer, mo redir zot, mo krwar nou bizin konfiske zot soz. Zot kapav aret fer tapaz, parski enn diskour serye. E bann kamarad, pei dan dife. Pei mari dan dife. Nou ena enn Premie Minis ki pa'nn eli kouma Premie Minis e ki tou so lekip, napa pena enn zordi ki napa pena enn tas, ki napa fini dan enn skandal, ki napa pena pa kapav pwint li ledwa, inn dir li, twa to enn voler, twa to enn rasis, twa to enn trianger, napa existe dan sa gouvernman la. Zot tou pouri. E zot tou pe pouri nou pei. Zordi, ler pou liber nou pei finn sone. Me plis ki nou pei, nou ena nou sirkonskripsion. Plis ki nou sirkonskripsion, nou ena tou dimoun zordi ki pe atann avek zot labouzi ki vremem devlopman fer dan nou sirkonskripsion, ki vremem nou osi nou kapav gagn nou par gato, ki vremem nou osi nou kapav revinn fier, ki nou res dan Curepipe, ki nou res dan Midlands, ki nou res dan lasirkonskripsion, nou kapav enn zour avek enn fierte tap nou lestoma e vant noumem. Nou ankor pe atann sa moman la. Nou ti panse an 2014, kan mwa mo ti vinn devan zot. Mo ti vini avek Malini, mo ti vini avek Toussaint. Me kan nou ti vini, nou ti vinn avek sinserite. Kan nou ti vini, nou ti vini avek lamour, avek konviksion e avek lide e kouraz pou travay pou sa sirkonskripsion la. Me bien vit nou realize ki Curepipe li pa gagn drwa gagn so bout gato. Bien vit nou realize ki zis dan Moka, zis dan bann sirkonskripsion kot MSM ena enn ti lafors, zordi sa inn ale, me kot MSM ti ena enn ti lafors, zis zot tousel ki kapav tap plin ar gouvernman MSM. Tre vit, kamarad, nou realize ki nou pe lager enn fos lager dan gouvernman avek enn minis finans ki pena enn sou konsiderasion pou nou sirkonskripsion. Bien vit nou realize ki tou nou bann manifes, ki li pou Curepipe, Midlands, ki li pou pei, ti zis blabla sa. Koze, promes, fos promes. Bien vit nou realize ki gouvernman MSM ti kas latet ar zis de zafer dan sa pei la. Premie, anrisir zot mem e tou zot bann manm lakwizinn, depi so sef kwizinie ziska so plonzer ki lav lasiet, zis zot tousel ki kapav manze, ki kapav viv dan sa Moris la. E bien vit nou realize ki zot sel lobzektif, sete pou gard pouvwar otan bann ane ki zot kapav. Sete pou ferm tou dimoun ki ti oze debout devan zot, ki ti oze kontradir zot lide, zot lide pou manz tousel ar zot mem dan lakwizinn. Tou bann sien de gard dan sa pei la, depi so zournalis, depi so direkter pourswit piblik, depi so opozan politik, zot tou, a enn moman ou enn lot, finn gagn minot dan zot lame. E si zordi nou pei ankor fonksione, si zordi nou pei ankor kapav dibout, se sinpleman parski le PMSD, ki li Xavier Duval, ki li tou nou bann depite, ki li tou nou bann minis, ki li Malini Seewacksingh, ki li momem, nou finn ena lekouraz dir non papa. Ar nou, non papa. Ar nou, Si zordi nou kapav dibout touletrwa lor lestrad, nou kapav koze dan enn mari kongre, se parski nou finn fer seki ti bizin fer pou sa pei la. Se parski nou finn ena kouraz, nou finn ena prinsip e nou finn ena konviksion pou nou kapav get nou pei avan nou get noumem, pou nou kapav get nou zanfan avan nou get noumem, ki nou kapav get zot lavenir avan nou get nou lavenir. Nou finn sakrifie seki bizin sakrifie. E mo fier, mo demann zot, mo fier de seki nou fer. Mo fier ki nou finn zordi kapav sov sa pei la depi diktater Anerood Jugnauth, so Pravind Jugnauth, ek tou so bann malandrin ansam. Nou leker, nou lintansion, nou konviksion, nou loner e nou lamour pou nou pei, ou napa kapav aste. Ou napa kapav aste, ou napa kapav fer nou vande. Nou dibout pou zot. Nou finn la dan nimero 17, ki li Travayis, ki li PMSD, ki li SSR, ki li Sir Gaëtan Duval. Nou finn la pou zot depi 60 bann ane dan sa pei la e dan sa sirkonskripsion la. Tou devlopman ki finn ena dan Curepipe, tou devlopman, lakaz, travay, ekonomik, sosial, ena nou lame ladan. Nou listwar ek zot listwar, se enn sel listwar dan sa pei la. Zordi, nou bizin fer enn repetision de listwar. Zordi, nou bizin remet nou sirkonskripsion dan sime devlopman. Zordi, nou bizin gagn nou par gato ki nou merite dan sa pei la. E zordi, nou bizin rod enn fierte a tou dimoun ki la. E sa, se nou travay, nou langazman e nou konviksion. Si mo la zordi, si mo bann kamarad ki deryer mwa la zordi, si mo kamarad ki devan mwa Maligny, li la zordi, se parski nou konba, nou konviksion, nou langazman e nou vizion pou nou sirkonskripsion, li ankor lamem. Nou langazman pou sanz sa sirkonskripsion la, pou fer li avanse, li ankor lamem. Nou pena pou onte pou mars lor sime. Nou pena pou bes latet kan nou mars dan Curepipe, dan Midlands. Nou marse, mwa dir bann kok fier. Nou lakle ouver partou, parski nou travay, e nou travay dan sinserite, dan lonette e avek lekouraz ki nou finn travay. Zordi, li bien sinp. Lalians Nasional, ou le ou pa le, nimero 17, dakor, pa dakor, Lalians Nasional pe gagn gouvernman. Pena parey. E nou bizin koumans reflesi. Mo ti dir sa lot fwa la, sat fode pa bwar dile lor so de fwa. 25 bann ane nou bizin mem dan Karo Kaliti. 25 bann ane, zot inn pran nou, zot inn priv nou di devlopman. 25 bann ane, enn ki pi bien, enn dimoun ki resisi, enn travay pa'nn gagne dan sa sirkonskripsion la. 25 bann ane, ou'nn bizin roul dan sime kase isi. 25 bann ane, inn fer tou kalite dominer avek ou, parski ou finn mars avek MMM, lizie ferme, solda militan, dan Karo Kann ki to plas, napa isi. Nou Lalians pe gagn gouvernman. Nou prosin Premie Minis, se Navin Ramgoolam. Nou kontan, nou pa kontan. Nou prosin Deputy Prime Minister, ala li pe rantre, se Xavier Duval. Nou kontan, nou pa kontan. Minister e Minis de Finans, se sa Philippe Duval. E se pou sa ki fode pa nou revwar Dinosor 25 lane dafile, ankor enn fwa, dan sa sirkonskripsion la. Fode pa nou fer erer, kamarad. Zordi, nou ena enn lokazion, nou ena potansiel pou vremem amenn sa ker pep la kot li merite pou ale. Zordi, si nou konn vote, si nou konn fer swa ki bizin, nou kapav demin delivre dan gouvernman. Zordi, nou kapav, si nou intelizan, si nou enn patriot, e si nou anvi ki nou landrwa e ki tou dimoun dan sa landrwa la avanse parey, o mem ritm, o mem ritm ki bann lezot sirkonskripsion, nou bizin obligatwarman vote blok Lalians Nasional. Napena a sortir de la. Me sa lagrip ki apel lamem la, sa lagrip ki ti rann Curepipe malad, malad, malad si 25 an. Sa lagrip ki rann tou bann lezot sirkonskripsion, kouma Beau Bassin Rose Hill, malad pandan 25 an. Inn ariv enn ler pou met enn gro pike ar li zordi. E pou dir li, ale papa, to anvi al dan karo kann, to al tousel. Me napa kouyonn nou. To pa pou gagn gouvernman. Ton Polo, twa to plas se dan karo kann. Kot li finn ete 25 an lane. Napa bizin santiman. Napa pou insilte nou lintelizans. Nou pa pou refer twa konfians isi dan Curepipe. Me malerezman, malerezman, kamarad, fode pa nou fer erer. Malerezman, dimoun pe tom dan lepano. Malerezman, dimoun pe vinn amnezik. Dimoun pe bwar delo bliye. Dimoun napli rapel ki dan sa sirkonskripsion la, enn travay, enn lakaz, enn devlopman, napa finn gagn kanmem. Malerezman, ena ankor ki pe grat ledo maler, ena ankor ki pe krwar dan linposib, ena ankor ki pe trap labouzi e pe atann Ton Polo avek zordi ki reste dan so lekip pou repran pouvwar. Me sa napa li sa. Nou pei dan dife, nou pei bizin libere, nou pei bizin bann tenor, nou pei bizin lakonpetans, lintegrite, lepatriotism. Nou pei napa bizin enn bann roder bout. Non, kamarad. Nou pei, si li ena pou sort dan sa bez kot li ete azordi, ena enn sel lekip, enn sel Premie Minis, enn sel Deputy Prime Minister ki kapav tir li kot li ete zordi. Kan ou get tou lekip, kan ou get lakonpetans, kan ou get lintegrite, e sirtou kan ou get lepatriotism ki pe regne parmi nou, ou konpran. Nou akeyir nou kamarad lider de Lalians Nasional, le Dokter Navin Ramgoolam. Nou travay gran lame, nou lev nou pavyon, nou fitir Premie Minis pe vini, leve pavyon, leve so foto, dir bann lider Lalians, Curepipe lamem, Curepipe deryer zot, enn gran lame pou nou fitir Premie Minis. dan nou sinserite, get dan nou lamour ki li pou Curepipe, ki li pou nou pei. Ou trouve dan nou lizie ki nou anvi sap sa pei la dan sa beze ki pe atann li avek Pravin, avek MMM, avek Bérenger, si nou al fer maler, al tom dan zot piez. Nou kone ki nou pou fer pou zot. Nou marse partou isi. Nou kone ki devlopman ki ena pou fer. E nou pou fer li. Si zordi nou la, se parski nou anvi, enn fwa pou tout, tir sa sirkonskripsion la dan sa 13 ki la. Seki mo demann zot, pou pa koupe transe, pou napa move santiman, pou napa move leker, pou vot ar latet, pou vot ek bann patriot, pou fer seki ena pou fer, pou ki nou kapav, enn fwa pou tout, debaras nou pei de bann voler, e pou ki nou kapav, enn fwa pou tout, donn Lil Moris seki li merite an 2019, pou vote Blok, pou fer vote, e nou ava zwenn dan laviktwar. Mersi, kamarad. Mersi boukou. Pa gagn traka, nou pou al vot Blok le 7 novam, nimero 8, nimero, bann kamarad, nou bizin dir nou bann lider la zordi, nou dir zot mersi. Mersi parski zot vinn dan Curepipe, parski zot kontan nou. Eski nou bann lider kontan nou? Se bann lider ki pa pou gagn onte pou poz kestion pou ou dan parlman. Parski pa mwa ki dir sa. Sifi Bérenger dir, so papa pa kapav poz kestion dan parlman, li santi li abese. Zordi nou Lalians Nasional. Mersi, Nathalie. Curepipe, zordi, get kisannla devan zot. Fitir Premie Minis. Leve lame, akeyir li. Zordi, fitir Depite Premie Minis. Zordi, Minis de Finans devan zot. Tap lame, leve mayo, kamarad. Lider, nou dir ou mersi. Xavier, nou dir ou mersi, zot vinn Curepipe. La mintnan, mo fer enn lapel ek bann kamarad. Ena bann mesaz bien inportan. Mo dir bann kamarad ki pe tap tanbour deryer, li bien inportan, nou kontan, nou dan lazwa. Nou kontan, nou pe amenn 3-0 dan Curepipe. Me ena enn zafer inportan. Nou bizin ekout mesaz. Taler, kan Michael, kan Xavier, kan Navin koze, nou bizin ekout mesaz. Li inportan, parski le 7, kan nou pe al vote, nou bizin kone ki nou fer. E la, bann kamarad, se enn gran fierte mo ena pou dir zot. Me avan nou pas nou kamarad Michael, mo pou apel Saïla, mo pou apel Lauriane, nou swet labienveni sa de lider de gran parti la, nou pou remet zot enn bouke o non de Curepipe. Tap enn gran lame, nou ofer bann la enn bouke, enn bouke rekonesans, parski nou kone sa Premie Minis la pou amenn pei kot bizin. Saïla. Mersi, Saïla, mersi, Lauriane. Mintnan, ena enn kamarad ki pou pran laparol. Pandan 10 an mo'nn mars ar li. Enn kamarad ki ti enn ansien mer. Enn kamarad ki ena enn leker extraordiner. Enn kamarad ki ena enn kapasite travay extraordiner. Enn kamarad ki zame li'nn deles Curepipe. Li'nn touzour la. Li'nn touzour get Curepipe, Midlands, partou. E se avek enn gran plezir, avek enn lazwa, avek enn loner, mo apel kamarad Michael Sik-Yen pou adres zot. Amen, amen, amen. Bann kamarad Curepipe, zordi mo mari kontan. Se enn miting mari inportan ki nou pe organize. E mo dir zot mersi zot tou. Sak kamarad dan sak kartie vinn deranze zordi, parski nou ena enn sel mision. Nou mision, se nou bizin met sa gouvernman pouritier la deor. Zordi, kan mo pe mars dan lafoul, mo pe trouv sak kamarad depi Dubreuil, depi Siziem Mil, depi Midlands, depi Malherbe, depi Atlit, depi Aux Coulées, depi Grand Bambaye, depi Forest Side, depi NHDC, depi Kazern, depi Siziem Mil, mo dir. Bann kamarad, premierman, nou bizin aret fer erer dan Curepipe. Kan nou get an aryer, sak fwa dan Curepipe, Curepipe vot lopozision. Se enn bann rezon Curepipe deryer midi sak fwa. Nou get enn kou, kan nou konpar bann vilaz ki pe depas Curepipe. Zordi, Curepipe, li onte, li dir onte Curepipe. Ou kone, kan ou get bann vilaz, devlopman lor devlopman. Me tou sinpleman parski sa bann depite ki eli la, li form parti dan gouvernman. E nou dan Curepipe, Curepipe vot lopozision. Se pourkwa zot bann kamarad, zot bizin fer zot bann vwazin, zot bann fami, zot bann kamarad konpran ki Curepipe ase dan lopozision. Zot finn trouv bann lame an 2006, 2014. E mo dir zot, si nou amenn 3-0 dan Curepipe, nou pou sanz Curepipe ansam avek mo kamarad Adrien, ansam avek mo kamarad Priya. Mwa, mo pe dir zot, Michael pe dir zot. E zot kone, kan mo dir, mo fer. Zot kone ki dernie depite travayis finn eli isi? Kamarad Jacques Sato ki la devan mwa. Kamarad Clarel Malherbe. 25 bann ane travayis pa finn eli. Mo dir zot 2019, ladonn finn sanze. Parski militan, dimoun nepli anvi militan dan Curepipe. Semenn dernie, mo ti dan Malherbe. Malherbe finn vinn rouz ble. Pena okenn baz, ni MNN, ni MSM dan Malherbe, ki ti sapote. Res mardi, merkredi, de zour ankor. Tou sa solda devan nou la, bizin met serye. Parski bann la pa pou kit nou, parski zot kone nou for. Zot kone nou divan, e nou bizin kontign travay. E sirtou zedi, zour eleksion, li inportan ki nou travay ziska 6 er. Tan ki klas pa ferme, nou bizin travay. Enn eleksion pa gagn koumsa sa. Nou bizin res serye. E mo koz ar mo de kamarad, kamarad Adrien e kamarad Priya. Apre laviktwar, nou fini swazir trwa zour omwin nou pou donn kontan dan Curepipe. Parski Curepipe, fode ou pros ar lepep. Si ou pa pros ar lepep, ou dan beze isi. Zot finn trouv diferans kan nou ti la, 2010, 2014. E sa lalians Travayis PMSD la, sa se enn lalians solid sa. Pa enn lalians manti-manti. Kan finn fer lalians toultan, finn gagn rezilta dan Moris. Se enn lekip serye. Se enn lekip solid. Pa enn lekip galimatia kouma ou trouve lot kote. Lot kote, kan zot diriz pei, ou trouve pei pe koule. Parski zot pans zis zot prop pos. Bann kamarad, get inpe bann video ki pe sorti. Bann zournalis pe mont bann video ki vre. E mwa mem mo soke zordi. Kan ou trouve ki zot kokin par miliar zordi. E zot pe fini nou pei. Napa pou ena lavenir pou nou zanfan. Se pourkwa nou bizin sanz bannla, bizin fout zot deor. Get sekter touris. Sekter touris pe fini. Mo ti enn bann ansien minis touris. Zordi, tou dimoun dan touris trakase. Tou dimoun trakase parski zot pa pe trouv lavenir divan. Bann taxi, bann operater bato, bann restoran, tousala pe trakase. E nou, nou ena lekip, ke swa kan Xavier ti minis touris, ke swa kan mwa mo ti minis touris, nou fer sa remonte. E zot kapav kont lor nou, nou pou redres sa lekonomi la. Bann kamarad, zot sey aste mwa tou enn lepok. Enn mwa par la, tou sort kalite dimoun sonn mwa, dir mwa vinn zwenn Pravin, mo pa vann! E mwa, mo pran langazman devan lider Navin, ki nou pou sanz Curepipe e nou pou redres sa pei la. E sirtou Curepipe bizin mari koudme, parski li ti touzour lanfan pov de Lil Moris. Bann Kirpipien, sak kwin Kirpip bizin devlopman. Ankor gagn inondasion parski bann lotorite pa pe travay. Drin finn fer, me malerezman pena maintenans, tou drin pe bouse. Get Fanta. Fanta, zot kone? Fanta finn boure. Li finn al dan nimero 12. E bann nimero 12 dir li, laba ena lafwinn laba. Donn kouyon Kirpipien. Bann zenes, bann zenes, se Lalians Lavenir ki pou regle zot problem. Se Lalians Lavenir ki pou kree lanplwa. Se Lalians Nasional, sorry. Se Lalians Nasional ki pou regle zot problem. Bann kamarad, telman mo eksite la, se poukwa mo pe tro soz. Bann kamarad, sa lafoul ki nou'nn amene la zordi, nou bizin kontign pran tou dimoun nou amene, Parski li inportan ki Curepipe vinn rouz e ble. Nou travay kontigne demin matin. E kan zot vote, pa bliye vot mo kamarad Adrien, nimero 8. Mo kamarad Priya, nimero 33. E momem, nimero 34. Nou fet laviktwar le 8. E nou koumans travay ansam avek zot le 9. Mersi, bann kamarad. E nou dir mersi, kamarad Michael. E nou kone seki li dir nou. Sa trwa depite ki pe rantre la, nou kone nou kapav kont lor zot, Curepipe. Enn gran bravo pou Michael. Li finn enn meyer minis touris ki Moris inn gagne. Meyer minis de finans pou nou pei. Seki li fer, zame personn finn fer. Sakrifis ki li fer, zame personn inn fer. Li'nn sov nou demokrasi. San ezite, li'nn kit gouvernman Jugnauth. Li'nn amenn rezilta lor rezilta. Nou prezant zot nou fitir Deputy Prime Minister, Xavier Duval. Mersi boukou. Les mo salie kamarad Navin ki la, trwa depite, Michael, Priya, Adrien. Mo salie osi nou ser Malini Teewacksingh ki la se swar avek nou lor lestrad. E mo pa bliye, mo salie mo madam ki la, Jennifer. Ale, monte, mersi. Non, la pa pe ale. Non, gard bon, nou pa trouv zot, nou trouv zot isi ek Adrien. Hein? Bann kamarad Curepipe, Curepipienn, Curepipienn, an fin de kanpagn, apre sa enorm foul ki nou trouve yer a Quatre Bornes, mo espere zot vini, zot kapav gete pou zot mem. Boukou latet inn vire, boukou inn savire, e boukou bann kamarad indesi inn desid pou vinn avek Lalians Nasional. Me mo mesaz se swar, parey inpe kouma mesaz Adrien ki mo'nn ekoute e mesaz Michael, se sesi, e se bien serye. Pa vot avek lemosion. Lemosion met enn kote, vot avek larezon. Servi ou lespri kan ou vote. Pa vot avek reaksion primer. Pa vot enn parti akoz so lider apel Pierre, Paul oubien Jacques. Se pa enn rezon pou vote sa. Akoz sa, se enn reaksion primer ki nou ena dan nou, nou bizin pous li. Nou bizin vote, kan nou vote, nou vot pou enn bilan sa dimoun la. Nou vot pou enn program ki sa parti la pe ofer nou. E se lor la ki mo bizin koz ar ou enn tigit. Parski Paul Raymond Bérenger, azordi, kan li ti fer Premie Minis, nou rapel nou, 2003, 2005, ki'nn arive apre? Apre li fer Premie Minis, li de bann ane, li gagn koutpie, li andeor pandan 15 bann ane. Azordi, misie inn revinn inpe vierz. Misie inn revinn inpe nef. Li vinn ar ou, li krwar nou'nn bliye. Me nou pa'nn bliye, e si nou'nn bliye, mwa mo la pou rapel ou enn tigit. Parski enn bilan enn dimoun, Li mars ar ou sa tou lavi sa. Li bizin rapel li toultan. Kan Bérenger fer 3 an minis finans, apre 2 an premie minis, dan ki leta nou kit nou lekonomi, ou rapel? Li kit nou lekonomi dan leta dirzans ekonomik. Ala bilan Bérenger, 5 lane, minis finans avek premie minis. Nou touris, kouma Michael pe koze taler la, nou touris o pli ba, o pli ba. E azordi, 125 000 dimoun travay o touris. Ou kapav donn sa lame Bérenger? Nou textil alepok, 30 000 Morisien perdi travay pandan sa sink bann ane, 2000 a 2005, al tcheke. Nou touris, nou textil kraze net. Se sa, bilan ekonomik Bérenger. Pei vane, touris tonbe, textil tonbe, somaz monte. Ala bilan ekonomik Bérenger. Selman li Bérenger, li ti ena enn preokipasion, li. Li ti ena enn preokipasion. So preokipasion, se pa ti ti dimoun, hein. Ou pa ti gagn akse ar Misie Bérenger, ar sipa Misie Devoux, sa. Non, non, non. So preokipasion, kan li ti minis finans e premie minis, sete gran kapital. Gran kapital. Baro sikriye, sa wi, dan so biro. Gran prodikter elektrisite, sa wi, dan so biro. Ti dimoun, sa, li degradan pou li sa. Li pa pou kapav fer sa travay la. Li degradan. E nou rapel touzour so deal Illovo, kot bann siper ris inn vinn ankor pli siper ris gras a Misie Bérenger. Sa so bilan. Kot li'nn pans ti dimoun, Bérenger? Si ti pans ti dimoun, nou pa ti pou rapel. Ale, mo donn laparol, dir mwa. Dir mwa enn sel zafer. Dir mwa enn sel zafer Bérenger inn fer pou ti dimoun. Enn sel zafer. Apar fer zot fer lagrev, apar fer zot fer travay, perdi travay. Apar sa, pa'nn fer nanye. Mont kadadak lor lepep pou ariv kot li arive, enn fwa li rant dan minister finans, enn fwa li rant dan biro premie minis, sa, kouzin, kouzinn, papa vini asize otour latab, nou manze, nou bwar ziska minwi, nou fer Illovo deal. Nou vann Mauritius Telecom, ala so gran bilan. E nou pa bliye osi, kitfwa mem pir ki seki mo pe dir, li finn ostrasiz enn bon parti popilasion. E la mo koz lapopilasion mizilmann, ki'nn soutenir li pandan 20 an, 30 an. Soutenir Bérenger mem. Zour li vinn premie minis, li tret zot, on dire, teroris, nou pa rapel? Lanat dan disik, tou rabi se sa, eskadron de lamor, pa tou deza lepok Bérenger mem sa? Tousala pa lepok Bérenger mem? Lan dernie, letan lemesan Bérenger inn fini kouma premie minis, mizilman lav lame ar li, dir matlo, nou trouve kouma ete, fight back, nou pa le twa. Fight back, nou pa le twa. Lame prop, to pran 10 milion roupi, enn sel sek 10 milion roupi, e konbien sek 10 milion to gagne? To va dir, enn sel sek pou 10 milion roupi, mwa, les pa lavi, mwa, zame mo gagn 10 milion mo lavi. Ala li la koumsa, bilan Bérenger. Kan misie Katari gagn problem, mo pa pou koz misie Katari parski li fini defin. Me selman kan so kamarad gagn problem, li ferm Economic Crime Office di zour o landime pou pa aret sa misie la. Ala so lame prop. Ala so lame prop. E la, kan mo'nn fini dan lopozision, mo'nn travay, mwa, hein, mo'nn poz mo kestion ziska dernie zour. Dernie zour, mo'nn poz mo kestion. Bérenger, li finn dormi akote mwa trwa bann ane, li finn ronfle, mo tann li ronfle, il y a des fois. Li ron, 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 li ronfle. Apre, li dir so latet ot. Li ronfle pandan trwa bann ane. Enn kestion li pa'nn poze. Apenn enn ti diskour meg-meg li'nn fer pandan trwa bann ane, li'nn tap pre 6 milion roupi saler. Me 6 milion roupi, to bizin latet ot mem, matlo. 6 milion roupi saler to'nn gagne. Ala li la. Donk, me so program, program MMM. Parski mwa, mo pa le, nou get so bilan. Mintnan, nou get so program. Ki li pe ofer ou? Eski li konn ou mizer, kou elektrisite li? Eski li kone ki kantite elektrisite mwa mo peye, ou peye? Eski li kone ki CEB finn kokin nou kat bann ane, finn fer nou pey elektrisite sa pri la, olie li pey sa pri la? Eski li konn sa? Si li ti konn sa, li pa ti pou met sa dan so program? Eski demin sa boug ki pe vot Beranze, sa malere ki pe vot Beranze la? Pa malere, pa pou arive, mo dir ou, seval 4 an pa gagn lekours sa. Taler mo dir ou. Me eski sa malere ki pe vot Beranze la, li pou gagn sa 25 poursan rediksion CEB nou pe done la? 25 poursan kouran pa pou gagne. Parski pa problem Beranze, so problem Beranze, se Baron Sikriye, seki pe prodwir elektrisite, pa seli ki pe servi elektrisite. Sa nou problem sa, pou li degradan sa. Mintnan, gaz, mem zafer. Nou rann gaz ek pri gaz. Reflesi, nou rann gaz ek pri gaz. Boukou tro for. 1.4 miliar roupi li gard dan kof STC. Mwa, mo konn sa, Navin konn sa. Akoz sa nou bes pri gaz. 60 roupi par bonbonn. Bann madam ki la kapav kwi enn tigit plis, olie servi de bonbonn, servi trwa bonbonn par mwa. Enn bel lamone, tousala ou azoute, ou vini mem. Tax minisipal. Dir mwa enn kou, enn lazistis sa? Ena gran lakaz, gran sato lakanpagn, pa pey tax, dan Curepipe, ti dimoun, ti lakaz pey tax, ena lazistis ladan? Pena lazistis ladan. Se pou sa rezon la nou pe tir tax minisipal. Mintnan, mo pou koz enn zafer ki afekte lavi tou dimoun. Tou dimoun ki fer enn ti lerer dan so lavi. E kisannla kapav dir ki li alabri enn ti lerer? Enn dimoun kapav dir la demin nou pa kapav fer enn ti lerer? Tou dimoun kapav fer enn ti lerer. Me tou dimoun ki fer enn ti lerer, li gagn drwa pey so det dan sosiete, e li gagn drwa reforme e viv enn lavi korek, nouri so fami, nouri so zanfan apre. Se pou sa rezon la, nou dir koumsa, nou pou aboli sertifika moralite. Zis gard li pou bann krim grav, pedofili, krim seksiel, mert, residivis, sa nou garde. Me sa dimoun ki finn fer enn lerer dan so lavi, li'nn demann eskiz, li'nn kondane, me leres so lavi li kontign pey enn life sentence. Ziska laz 80 an, li pa pou kapav gagn permi beach walker, kot lazistis ladan? Li pa pou kapav gagn lisans bato, kot lazistis ladan? Li pa pou kapav gagn travay dan enn ti landrwa par la, kot lazistis ladan? E ki arive lerla? Enn zafer bet sa, enn zafer kouyon sa. Parski dimoun ki pa travay la, ki li pou fer? Li pou mandie lor sime? Ou'nn deza trouv dimoun ek sertifika moralite mandie lor sime? Non. Li pou al kokin ankor. Ankor ek ankor ek ankor. Li pou al fer dezord ankor ek ankor ek ankor. Si ou anvi redwir kriminalite dan Moris, parski 85 poursan bann prizonie, zot refer krim ankor, parski zot pa kapav gagn travay. Si ou anvi redwir kriminalite dan Lil Moris, ou bizin aboli sertifika moralite dan so form aktiel. Donn sa dimoun la lasans reforme, sanz so lavi e revinn viv apre kouma enn gentleman, kouma enn gentlewoman, enn dimoun korek, gagn so lavi. Se pou sa mo dir ou koumsa, vot le program. Vote pou nou gagn bann vre infrastriktir sportif isi dan Curepipe, kouma nou promet, dan sak sirkonskripsion dan Lil Moris. Dakor sa? Wi, dakor sa. E vote osi pou ki bann zenn gagn enn bon travay. Nou ti pe koz MMM taler la. Ou kone ki solision pou bann zenn pa travay pou MMM? MMM pou donn zot kas pou res lakaz. Nou pa anvi nou zanfan res lakaz, nou anvi nou zanfan res lakaz? Non! Pena enn sel paran ki anvi so zanfan res lakaz. Nou, dan Lalians Nasional, nou pou donn kas pou zanfan la al travay. Nou pou pey lamwatie saler enn zanfan ziska 15 000 roupi par mwa. Lamwatie. Nou pey ou pou travay. Nou pa pey ou pou res lakaz. Parski okenn, mwa, mo enn paran, mo kapav dir bann zanfan al travay gratwi, me sort depi dan lakaz, al travay. Fer lokipasion. Pa res dan lakaz. Parski kan to res dan lakaz, kapav tom dan lalkol, kapav tom dan ladrog, kapav gagn move frekantasion. Nou pa oule zanfan res lakaz. Nou anvi dan nou program, pa kouma program MMM oubien program MSM, pa koumsa ditou mem li. Nou pa anvi zanfan res lakaz e nou anvi zero somer zenn dan Lil Moris. Sa ki nou obzektif. Mintnan, mo'nn koz ou program, mo'nn koz ou bilan. Ena dimoun krwar ki Paul Bérenger kapav vinn Premie Minis. Bliye, papa. Bookmaker napa fou dan sa pei la. Ou deza trouv bookmaker fou? Ki pli ris? Mo demann enn kestion, ki pli ris? Bookmaker oubien punter? Ki pli ris? Bookmaker pli ris, non, parski li pa fou. Pa al zwe lor seval, pa al mont katadak lor seval Qatar. Pa zwe seval 50 roupi pou 500 roupi. Non, non, pa fer sa. Si ou ena pou join enn team, join sa team 300 roupi pou 500 la, tcheke, gete oumem. Join sa team ki pe gagne la. Pa join sa team, pa join sa lekip ki perdan la. Parski mwa, mo sagrin. E mo dir ou laverite. Parski sa mesaz mo pe done azordi la, mem mesaz mo'nn done an 2005. Ena kamarad ekoute, ena pa ekoute, 5 bann ane dan lopozision, kosmar dan lopozision. Nou tou kone sa. Pa gagn nanye. Lavil pa gagn nanye, lafami pa gagn nanye. Kosmar. 5 bann ane. Ale. 2010, mo revini. Rekoz mem zafer, dir, re, pa zwe seval Qatar, pa fer sa. Re, zot pa ekout mwa, re ankor 5 an. Nou ale koumsa, 2014, 15 bann ane. Akoz Paul Raymond Bérenger, ena boukou fami inn pas mizer. Boukou fami inn pas mizer. La, nou pe ariv 2019. 15 bann ane apre, preske. Inn ler pou nou reflesi. Inn ler pou nou pa les dimoun anbet nou. Inn ler pou nou servi nou lespri, nou larezon e pa nou lemosion. Parski rev, bien vit, vandredi, li kapav vinn kosmar. Rev kapav vinn kosmar, e sa pa kosmar dire enn nwit sa, hein? Li pa kosmar dire enn nwit sa. Kosmar dir 5 bann ane. E se pou sa rezon la, nou dir ar ou koumsa, pa vot kouma mouton. Pa vot kouma mouton, vot avek ou lespri, reflesi seki pe fer. Mintnan, sesi, pa les diviz ou vot. La divizion, se lafebles. Linion, se lafors. Tou dimoun konn sa, vre pa vre? Tou dimoun kone. Linion, se lafors. Pa les divize, bann ti ti parti koumsa pe monte, on dire sanpignon par isi, par laba. Sakenn pou pran trwa vot, sakenn pou pran 10 vot, 20 vot, 200 vot. Pa fer sa. Parski kan ou fer sa mem ki ou divize, e kan ou divize, ou feb. Ninport ki pep, ninport kisannla ki li divize, li feb par definision. Pa les vwazin, vwazinn, kouzin, kouzinn, frer, ser, diviz vot. Pa fer sa. Kan ou vote, ou vot Lalians Nasional. Lalians Nasional, li apel Lalians Nasional, ki fer? Parski li apel Lalians Linite Nasional. Lalians Linite Nasional. Navin Ramgoolam, Premie Minis. Xavier Duval, Deputy Prime Minister. Ou gagn Shakeel Mohamed, ou gagn Rama Sithanen, ou gagn Arvin Boolell, ou gagn tou enn seri kamarad ki relie konpetans avek linite nasional. E pou Curepipe, kouma bann kamarad inn dir avan mwa, nou bizin redonn li so let de nobles. E mo pe koz devan Premie Minis fitir, Navin Ramgoolam. Mo dir, mwa, kouma Minis de Finans, mo pou fer de sort ki nou deblok sifizaman fon pou fer tou sa bann proze ki Adrien, Michael ek Priya finn koze la, pou nou fer sa bann proze la vinn enn realite dan Curepipe. Nou pou deblok fon la. Nou pou trouv finansman. Nou pou trouv finansman pou fer drin. Nou pou trouv finansman pou fer lwazir. Nou pa kapav viv zis enpe nightlife. Nou pa pou viv zis enpe nightlife. Bizin enpe de tou dan lavi. Nou pou trouv mwayin pou nou met nightlife dan Curepipe. Pou nou regle problem trafik ki vinn de pir an pir. E biensir, nou pran enn lizie spesial pou sa Metro Express la. Parski nou anvi, parey kouma nou pe gete dan Quatre Bornes, nou pou gete isi ki li vinn enn manier pou li pa inkonfor, pou li pa deranz bann Kirpipien ki vinn vre servis pou Kirpip. Bann la dir mwa bizin enn nouvo lafwar. Me nou fer nouvo lafwar la. Bann la dir mwa bizin enn mediklinik. Me nou fer mediklinik la. Tousala, bann zafer ki depann, biensir, de finansman, e nou pou trouv finansman. Finalman, kan mo fini, mo dir sesi. Inn ler, dan konbien, dan 3 zour, non? 3 zour, pa 4 zour, zedi, nou pou vote. Nou gagn bel pasians. Nou gagn bel pasians, sa bann la. Me inn ler azordi, apre 4 an edmi, pou nou dir bye-bye. Pou nou dir bye-bye koripsion, ale koripsion. Nou dir bye-bye dominer. E sirtou, nou dir bye-bye voler. Parski voler koumsa zame nou trouve dan Lil Moris. Setadir ler pou nou dir bye-bye MSM. E nou a dir bonzour apartir samdi matin, zot trwa nouvo depite, mo pa kone ki minis sa, Navin Ramgoolam pou gete, nou a dir bonzour trwa zenn, Priya Soubara, Michael Sitwen e Adrien Duval. Mersi. Mersi boukou, Xavier. Ker Vivian, ker Vivian, nou finn tann sa mesaz la e nou atann ki nou gagn enn gran koudme avek nouvo gouvernman. Mo fer enn lapel, ena enn loto ki pe mari blok trafik, lapolis fer enn lapel, 5723 ZZ10. Mo demann sa kamarad la si li kapav fer enn zefor, parski ena enn mari problem trafik, 5723 ZZ10. Curepipe, mo ena enn loner zordi, enn fierte pou prezant zot nou fitir Premie Minis. Enn dimoun ki bann la ti pe rod fini li. Li mem li abitie dir, zot pas roulon konpreser lor li. Me li ankor la mem, li pe revini. Mo demann zot akeyir nou fitir Premie Minis, Navin Ramgoolam. Kan mo get, mo tann kamarad Dudley koze. Ena kamarad Biari isi. Ena Malini, Saroxy, Nathalie Kofi. Mo pa tande bien, mo pa konn lekel mikro la, hein? Lekel mikro? Ena Diou, ena Jacques Chateau. Ena Stéphane Bacrel ki la. Tou sa bann dimoun la, potansielman, ti ena pou gagn tiket ar nou. Stéphane ti pou gagn tiket, mo kapav dir devan li. Me apre, pa'nn resi, me mo kapav dir aster la, mo dir devan li, mo'nn koz ek de trwa dimoun, Stéphane pou okip enn pos inportan dan spor, dan mo gouvernman. Ou kone, souvan defwa dan lavi, bann zafer pa arive par koinsidans, sa. Zame par koinsidans. Ena enn rezon pou kiksoz arive dan lavi. Si zordi ena sa lafoul la la, bizin ki zot pe santi, bizin met sa bann la dan poubel de listwar. Ou kone, mo ti al dan enn reynion, bien avan eleksion, mo pe fer bann reynion partou, partou. Mo al dan enn reynion, ena Gaëtan Jacquet laba, ti dan Roc. Gaëtan Jacquet ki pa ena kone, ena pa kone. Li ti fer enn interview avan sa dan L'Express. E li fini so interview par dir ki bizin fer atansion, atansion, enn zour, pa pou ena dimoun pou defann zot lintere. Li bien vre sa. Mwa, mo bien kontan ki Adrien inn desid fer sakrifis, rant dan politik, parski bizin ena dimoun ki pou defann zot lintere. E tou kone bann koripsion. kontribision bann fami Duval inn fer dan sa pei la. Mo ti kont, mo ti adverser Parti Travayis komansman. Me selman par rezonnman. Ou kone, mo dir ou enn zistwar, li bon. An 1987, Gaëtan Duval, Deputy Prime Minister. Nimero 2 dan gouvernman. Mwa, mo nanye. Mo apenn mor 85, mo'nn ouver kabine medsin dan Port-Louis, mo pe travay. Mo pa dan politik, mo pa dan Parti Travayis, mo pa nanye. Gaëtan Duval telefonn mwa enn zour, ti mama, ekoute, ekoute ki pe dir. Mo bien eksite. Avan mo koze, finn eksite. Zot tande. Gaëtan Duval telefonn mwa, li dir, "Si mo kapav vinn get twa." Mo dir, "Wi." Bon, mo dir, "Mo pa dan politik la." 87 sa. Li vinn get mwa, li dir mwa koumsa, "To ti bizin rant dan politik aktiv, to bien bizin rantre, rant dan Parti Travayis e rant dan politik aktiv." Mo dir, "Gaëtan, mo pa interese ditou, ki apel ditou ek politik. Mo'nn tro trouve dan politik. Bourik so mo'nn trouve dan politik." Mo dir, "Mo pa interese ek sa. Mo prefer trankil dan mo kwin." Li dir mwa koumsa, "Be mo pou poz twa trwa kestion." Laverite ki mo pe dir ou la, hein. Li dir mwa, "Mo pou poz twa trwa kestion." Li dir mwa, "Premie zafer mo pou poz twa. Eski to kone ki poursantaz vot PMSD ti tire dan eleksion lindepandans?" Mo dir, "Mo konn sa par ker, misie Lalsus, konn sa, 44%." Li dir mwa, "Deziem kestion, pou sot 44 pou vinn 50, konbien ena?" Mo dir, "6%." Li dir mwa, "Me trwaziem kestion, eski to krwar mo enn kouyon, mwa, Gaëtan Duval?" Mo dir, "Zame, mo pa dir sa la, mwa." Li dir mwa, "Be pou sot 44 pou vinn 50, to fek dir mwa 6%. Mwa, mo kone kan gagn lindepandans, sa pei la pena nanye apar kann a sik. Pena nanye." Li dir mwa, "Mo kone to papa Sir Seewoosagur pa pou kapav satisfer tou dimoun, parski pena nanye, fode ena enn bout gato pou partaze. Me si gato la ti piti, ki kalite partaz pou fer?" Li dir mwa, "Mo kone mo pou gagn boukou difikilte divan." Mo ti kapav atann, mo atann lot eleksion. Mo pa dir sir, li bizin koz ar mwa la, mo pa dir sir, me ena enn posibilite, mwa, mo gagn 50% e mo vinn Premie Minis. Li dir mwa selman, enn zour, to papa apel mwa dan so biro. Li dir mwa koumsa, "Gaëtan, met to lanbision de kote, met to lego de kote, pans bien pou pei. Nou bizin met lintere pei avan lintere personel." Li dir, "Si to pa vinn ansam ek Parti Travayis pou donn enn koudme pou fer devlopman, lamwatie enn popilasion deza kont lindepandans. Pa pou kapav roul enn pei si lamwatie kont. Fer sakrifis, vinn ansam." Li dir mwa, li pa'nn reponn mo papa. Li dir li koumsa, li bizin diskit ek biro politik PMSD. Ler li al dan biro politik, seki li rakont mwa, hein. Ena plizier dimoun lala dir li pa fer sa ger la, li pe al donn serom Ramgoolam. Nou bizin kont limem. Li dir mwa aswar, li tousel, li reflesi. Li dir non, Bolom Ramgoolam ena rezon, bizin met nou diferans de kote, bizin travay pou pei, e li fer sakrifis, li rant dan gouvernman. Sa ki apel sakrifis. Mo rapel Xavier-Luc Duval, li minis dan mo gouvernman, mo zwenn sekter prive. Tou bann gran misie la mem la. Mo fer zot asize, sertin minis ti la, parmi ti ena Xavier. Ki zot pe plengne? Zot pe plenn ki roupi tro for, roupi for. Roupi for vedir zot pe gagn mwins kas dan export, alor zot plenn. Mo les bann lezot minis koze. Ou kone ki Xavier Duval dir zot? Mo ankor rapel. Xavier dir zot, "Me mesie, eski nou travay pou zot nou, oubien nou travay pou popilasion an antie? Parski si roupi for, tou seki ou pou, si roupi ti feb, mo le dir, me tou seki pe arive zordi, tou seki nou inporte vinn pli ser. Nou bizin get lintere popilasion an antie. Nou pa kapav get enn seksion so lintere. Zordi, sa gouvernman la, nou trouve, e mo bizin felisit, mo pa pe fer sa kouma dan Curepipe, hein, mo bizin laverite, mwa. Si Xavier Luc Duval pa ti existe ek so lekip, ou kone ki ti pou ariv sa pei la, la? Prosecution Commission, ou kone ki sa ve dir? Personn pa ti pou ena liberte. Personn. Bizin ena politisien ki ena kouraz, pa get lintere, get lintere zeneral. Xavier ti kapav res trankil, li depite Prime Minister, li pe rode loto, motar, lot, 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 me ki bizin kit sa pou ale? Be li pans pei, parey kouma so papa, li pans pei. Li kite, li vini. Avek tou konsekans, soudennman, Xavier nepli bon pou zot la. Me selman, li rann enn servis a lanasion morisienn. Bizin rekonet. Mo ti pe dir ou, ena bann kiksoz zot pa kone. Ena bann kiksoz zot pa kone, mo kone zot pa kone. Mo ti krwar zot kone, me zot pa kone. Letan mo dir ou Gaëtan Jacquet ti fer interview dan L'Express, li vinn dan enn reynion dan Rose Hill, hein, dan Site. Mo trouv li laba. Mo dir, be, mo pe koz ek sa dimoun ki organize la. Mo dir li, be, to pou donn laparol Gaëtan Jacquet la? Li dir mwa, mo bizin donn li laparol. Dan mo leker, mo dir, be, Gaëtan Jacquet, kikfwa pou kritik mwa inpe, parski li pa neseserman pro-travayis. Ou kone Gaëtan Jacquet ki fer? Letan li koze, mo pou dir ou ki li dir. Li dir koumsa, mo pena enn gran lamour pou Navin Ramgoolam, mo ek Parti Travayis. Mo pena lamour pou zot. Selman mwa, mo pe dir zot, vot Navin Ramgoolam pou li revinn Premie Minis. E kifer li dir sa? Li donn trwa rezon. Li donn trwa rezon. Li donn rezon kifer li pe dir sa. Premie zafer, pou rapel, an 1995, zis avan eleksion 95, ki Anerood Jugnauth fer? Li amenn lang oryantal dan CPE. Mo fer, mo ti fek vinn lider, mo ti lider Parti Travayis. Mo fer enn deklarasion ki sa lalwa, seki li pe fer la, li diskriminatwar e li antikonstitisionel. Mo dir sa. Legliz Katolik amenn li dan lakour. Devan Ziz Boolell. Ziz Boolell deside ki sa lalwa ki Jugnauth pe rod amene la, li diskriminatwar e li antikonstitisionel. Li kont konstitision. Ki Jugnauth fer? Ki Jugnauth fer? Li dir koumsa, ok, li antikonstitisionel, me mo sanz konstitision. Atann, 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 trouv lavaz. Kan vinn ekoute, bizin ekoute. Nou danse, nou danse. Mo si mo konn danse. Mo kone mo konn danse. Li dir koumsa, li pou fer li vinn konstitisionel. Pou li pas sa, pou li amann konstitision, li bizin trwa kar. Pou li gagn trwa kar, li bizin vot Travayis ek MMM. Parski li pena par limem. Me li met enn latrap la. Mwa, mo reponn, dan mo inosans petet, mo reponn ki mo pa pou, nou pa pou vot sa, parski li diskriminatwar kont enn kominote so zanfan. Ou kone ki beze mo ramase? Dan Parti Travayis mem. Mo pa per pou dir mwa. Dan Parti Travayis, ansien lider avan mwa, Sam Campbell, telefonn mwa, dir mwa nou bizin fer enn reynion biro politik toutswit. Nou fer reynion biro politik. Dan so lakaz, li pa ti bien. Laba, li pe dir mwa, sa, Sam Campbell, enn dimoun ena lexperyans, sa. Mwa, mo nouvo la, mo ena mwins lexperyans ki li. Li dir mwa, ki to'nn al fer, mo garson? To'nn al dir to pa pou vot sa? Mo dir, be pa kapav vote. Li dir mwa, si nou fer sa, nou mor dan lakanpagn. Li dir dan lakanpagn, bann Indou pou dir ki Ramgoolam ek Parti Travayis finn kont lang oryantal. Sa kanpagn la ki zot pou fer. Mo dir li, be Sir Satcam, nou dan Parti Travayis, nou. Eski nou kapav, kouma enn Parti Travayis, enn parti nasional, nou pa nou aksepte vot enn lalwa ki pou fer diskriminasion, pa kont kreol, kont zanfan kreol. Deza, kominote kreol santi li exkli dan Moris. Deza, li santi li exkli. Ou fer enn sistem kot so zanfan pa pou gagn meyer lekol aster. Parski si ou met lang oryantal dan CPE, zanfan kreol la pa konn lang oryantal li. Me li pou gagn pli move sertifika. Kan li gagn pli move sertifika, li gagn pli move lekol. Ki ou indou, ki ou mizilman, ki ou ninport ki, mo ti pou fer mem zafer. Mo anti ki to fer diskriminasion kont enn kominote, sirtou so zanfan. Alor, mo dir mo pou refize. Malgre sa, kan dir, "Ah, me nou pou bat li dan lakanpagn la. Kan bann indou pa pou konpran." Mo dir, "Pa fer nanye." Me pli zoli la, mo pou rakont sa ki pli zoli. Landime, nou dan lalians ek MMM la. Landime, Paul Bérenger telefonn mwa, dir mwa, mo bizin vinn get enn kou. Wi, avan mo bliye, lor Hexagram. Ler pe koze, li bon bann dimoun kouma Malini tann sa, kouma Buckland tann sa, kouma bann dimoun ki pa'nn gagn tiket, ki pou dir enn zafer. Tiket pa vedir nanye. Letan mo dir mo pa pou kapav vot sa lalwa parski diskriminasion kont kreol. Enn dimoun dan biro politik, mo pa le mansionn so nom, li fek desede. Li dir koumsa, lakoz twa, mwa sa dir, hein, dir lakoz twa, Parti Travayis pou perdi pouvwar la, pa pou gagn eleksion. Ou kone ki mo ti fer? Mo'nn fini fer lalians ek MMM. Dan 2 mwa, eleksion zeneral, mo pe vinn Premie Minis, mwa. Me lakoz sa dimoun la dir sa, mo'nn dir zot tou, get sa. Pa mwa ki pou fer Parti Travayis perdi eleksion, hein. Pa mwa sa. Si zot santi, lakoz mo pa pe rod vote, mo pou fer Parti Travayis perdi eleksion, mo aksepte donn mo let demision lamem la. Mo retir mwa, met enn lot lider ki pou vote, me mwa, mo pa pou vote, mwa. Me selman si mo retir mwa, pa krwar mo pou al dan kamion, kouma Babou fer, kouma lot pe fer, Banwari pe fer, al kritik Parti Travayis. Non, pa mwa sa. Mo pou res dan mo lakaz, zour eleksion, mo al vote, se tou. Mo pa pou mord lame ki nouri mwa. Mo'nn ofer let demision, me pa finn aksepte. Ena de dimoun dan biro politik ki ti donn mwa sipor, hein. Mo pou dir ou sa osi. Ti ena James Bertie David avek Sarat Lala. Sarat Lala ankor la, mem finn mor. Zot ti siport mwa, ti dakor. Me mo minorite ladan. Mo minorite ladan, dan biro politik. Biro politik, mo krwar ti ena 23 dimoun sa lepok la. Savedir 3 kont 20. Me mo'nn ofer mo let demision, zot pa aksepte. Me landime, pli zoli. Se sa ki ou bizin tann sa bien. Landime, zot pa aksepte mo let demision, hein. Zot dir non, bizin reflesi, pou repanse la. Landime, Paul Bérenger telefonn mwa. Dir mwa, bizin vinn get enn kou. Mo dir, pena problem. Li dir mwa, mo pran Katari ar mwa. Mo dir, be si to pran Katari, mo amenn Kailash Purryag dan mo biro, savedir nou a kat. Dir mwa, ok. Nou vini, mo ankor rapel, Bérenger asiz la, Katari omilie, Purryag isi, mwa mo vizavi. Ou kone ki Bérenger dir mwa? Bérenger, mwa mo'nn get to deklarasion. Me selman pou enn zafer, pou bizin vote. Mo dir li, Paul, twa ki dir sa? Si Katari dir sa, mo ti pou konpran, li pe rod protez lang tamoul. Si Purryag dir sa, mo ti pou konpran, li pe rod protez hindi. Me twa, to sipoze defann kreol. Me to pe dir, be kreol la lakle? Li dir mwa koumsa, get sa bonom, si nou pa fer sa la, nou gagn beze dan eleksion. Mo dir li, be to aksepte enn zanfan kreol penalize la, la koumsa, lor ledikasion pou lavi la? Ou kone ki li dir mwa? Li dir mwa koumsa, nou fer politik pou gagn pouvwar. Pena lot rezon, nou bizin gagn pouvwar. Mo dir li, Paul, mo pou dir twa, mo fini dir Parti Travayis, mwa, mo napa pou vote, mo pa dakor ek sa. Si twa to anvi vote, to vote. Mwa, mem mo tousel, mo pa pou vote, mwa. Se sa kalite dimoun la ki ou bizin dan lapolitik. Ou bizin ena konviksion. Ou bizin krwar dan kiksoz. Ou pa aste mande, koumsa bann inbesil la. Zame ou bizin fer konpromi lor seki ou krwar. E mwa, mo konn lafami Duval, mo'nn gagn sans konn Gaëtan Duval. Mo'nn konn Xavier, aster mo pe konn Adrien dousman, dousman. E li pli danzere, li, hein? Pli danzere. Mo dir sa, Xavier, lot zour la. Mo dir, kan to pou vinn negosie ar mwa, pa krwar li, hein. Li tro dir. Li ankor zenn. Me bann dimoun ki mem nou ti bann dimoun adverser, nou ena enn sertenn kiltir, nou ena enn sertenn konesans, e nou le ed nou pei. Sa kalite dimoun la, se te sa. Lot kote, se bann inkilt, bann dimoun ki pa konprann nanye, ki pena okenn valer, pou zot valer se lamone, lamone, lamone ek lafami. Si ou redonn zot pouvwar, savedir Moris inn vinn enn monarsi. Papa, piti pou ale la. Piti, tifi, tifi pa kone si pa seri, seri kapav rant ladan. Zordi Moris pe gouverne, ou kone par kisannla? Par lakwizinn, par Sherry Singh ek par Michel Michel. Sa bann la ki pe gouverne. So papa inn met piti la lor tronn. Li asize li. Li plante so deryer lor tronn la. Me selman, ou kone ki fer nou apel li Pinokio? Li la Pinokio, bann zenn kone la. Pinokio, li koumsa. Li parey, lakord pe rise par Michel Michel ek Sherry Singh. Nou bizin enn Premie Minis, nou pou gagn enn dream team la. Mwa, Xavier, nou deza fer nou prev. Nou deza fer nou prev. Ek mo krwar apepre 14 bann ane nou ansam. Sa gouvernman la, pa ekout dimoun. Ou kone bann MSM for dan fer rimer. Mwa, mo kapav dir ou aster la mem, sa gouvernman Parti Travayis PMSD la pou dire e ou pou gagn stabilite, e ou pou gagn prosperite, e pou Enn dernie zafer avan mo termine. Enn dernie zafer avan mo termine. Ou bizin kone ki bonom Mentor. Mantor, Mentor, tou li enn sa. Li kone li, li kone ki nou pe al ver enn gran viktwar la, li kone. Zot pe rod gete ki mem pou anpes nou. Alor la, li ouver pourparle ek Paul Bérenger. E ki zot kalkil la ankor? Bizin anpes Ramgoolam vinn Premie Minis ankor enn kou. Me ki to per? Kifer li per ena vinn Ramgoolam sa? Dir mwa ou mem. 11 kes inn reye pou mwa. Me ki to per? Mwa, mo dir ou ki zot per. Zot per nou pou al trouve kot so bofrer inn tir 40 milion dolar dan enn konpagni offshore dan Dubai pou met dan Sesel. Sa ki zot per. Zot per ou pou al kone. Zot per ou pou al, ou rapel Lutchmee Narayoo, li ti dir, kan nou ti menase, li ti dir, mo pena okenn kont dan offshore Hong Kong, mwa. Toutswit, li trankil ek Lutchmee Narayoo. Zot per Morisien pou al konn laverite. E mo pou dir ou enn zafer, mo pa le pran vanzans, mwa. Me laverite, ou pou bizin kone laverite. Alor, la, ki zot pe fer? La, ki zot pe fer? Zot pou fer zot taktik. Par exanp, dan nimero 10, dan nimero 10, ena enn sel kandida ki, on dirait, pe fer zes laba la. Apre Vikram Doolal. Alor, MMM pou donn lord la. Li kandida MSM, li. MMM pou donn lord, zet enn vot lor Vikram pou li vinn fatig nou. Parey dan Curepipe la. Zot pou dir vot enn dan zot kote pou fatig Lalians Travayis PMSD. Mwa, mo ena konfians dan zot lintelizans. Gouvernman ki nou pe sanze. Mo fer enn lapel a ou. Dan sa eleksion la, pa koupe transe. Pena sinpati dan lager. Mahabharat dir ou sa. Kan ou bizin dan lager, Krishna pa dir Arjun, to dan lager, pa gete sa to kouzin, sa la to tonton, sa la to neve. To bizin lager, tire kout fles, touye. Parski sinon, pa touzour bann la. Sa pei la fini. Letan Duval ti vinn get mwa 87, letan li dir mwa, ti pa kifer mo bizin rant dan politik. Ou kone ki mannyer li ti fini sa fraz la? Mo dir li non mem mwa. Li dir mwa, get bien kouma mo pe dir twa. Si to pa rantre, personn pa pou aret bann zagat la, la pena personn la. E si nou pa aret li, tou seki mwa ek to papa finn konstrir depi lindepandans, zot pou detrir. 1987 sa. 32 an apre, sa mem zot pe detrir sa pei la. Akoz sa, mo dir ou, vot dan linite, dan disiplinn. Mo dir dimoun, pa vot pou enn dimoun lakoz li enn indou, oubien lakoz li enn mizilman, oubien lakoz li enn kreol, oubien li enn sinwa. Vot pou enn Morisien ki apartenir a Lalians Nasional, avek so lanviem, fors, toultan mo dir dimoun, rapel sa. Nou plis ki 50 an indepandan, mwa mo krwar ladan, ki ler finn vini pou mo dir, pou fer zot rapel, enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi.